ka dito. Ito. Ito. Over. Laro ka na. Huwag mo yung galawin. Hulog. Hulog dyan. Hulog dyan? Hulog. Hulog. Inulog mo. Oh. Ha? Hulog mo. Saan si Coco? Ha? Saan si Coco? Doon. Dan. Coco. Shh. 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 Abe. Galawin. Tek, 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 tek. Galawin. Galitan ka. Sabihin mo. Bleh. No. Ha? Teka ni Uncle Uwing, galitan ka. Galitan. Ha? Hilong kami, Mimi. Nag-ano si Lola? Ha? Nag-ano si Lola? Aha. Ano trabaho Lola? Mahal si Dada. Mag? Gawa. Gawa ano? Gawa. Yeah. Patay. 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 Diba? Aha. Pali. Balik mo. Aray? Wishi, wishi. Huwag mo galawin. Nambay. Lapin na lapin dana. No, no. Eh? No, no. No, no. Anong no, no? No, no, uncle. No, no. No, no, ano? No, no, silinganin mo. Tining ako. Uncle, tining ako. Huwag muna. Tining ako. Huwag muna. Tining ako. Sabi mo, please. Sabihin mo, hi mama. Hi papa.
mana? Ano mana? Okay, Uncle. Sino yan? Si Papa? Asan? Asan? Nasa Facebook. Nasa Facebook. Asan? Facebook. Pispan. Ah, Asan? Asan? sabihin mo na lang, hi mama. Lakas, lakas. Hi, Mama. Hi papa. Hi, Mama. Hi, Papa. Love you. Love you. Blind kiss, blind kiss. Blind kiss. Kiss, kiss dito. Kiss. Nana, si Kuya. Kuya. Kuya Daniel. Nana. Si Hmm? Kuya. Kuya yan, Kuya. Wala gani. Ha? Wala gani. Ha? Wala gani. Ala? Wala. Ay! Big, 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 big. Yaks! Laway yan! Sumama! Laway! Ha? Laway! I love you. Sino love you mo? Si Mama. At si? Si Mama. At? Si Mama. Papa? Papa. Sino papa mo? Love si ako. Hindi tita love. Ha? Hindi tita love. Hmm? Hindi tita love. Sino lang love mo? Ha? Sino lang love mo? Naman. Puta mga unan. Pulot daw mga unan. Oh, Ang laban ni Coco. pulutin mo daw. Bigay mo kay Coco. Pagpag muna. Agoy, ito ara. Sinong love mo? Si Mama. At si? Si Mama. Hmm? Si papa mo? Hindi tita Ha? love. Hindi mo love papa mo? Ha? Hindi mo love papa mo? Love ako, Papa. Wow. Hindi tita love. Ako? Hindi tita love. Hmm. Hindi tita love. Ay. Uncle. Nga, ayoko na sa'yo. Tingnan mo dito. Sabi mo. Ayusin mo buhok mo. Kabila. Na. Tinapon na naman ni Coco ang unang. Asan? Yan, oh! Sabihin mo, Coco, stop. Stop! Stop, si Coco! Stop, still! Punin mo yung unan, bigay mo kay Coco. Stop, si Papa! Stop! Stop, Oy! Huwag mo palo. stop, si... Mm. Dada! Sige na, sabihin mo na bye-bye. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye! Plankis. Ano gusto mo sabihin? Bye-bye!